Cuba nyelak jari orang tu. Oh, cameraman. Kecepu ya guys, kecepu ya guys. Dah. Besar besar ikan dulu. First. Ada dure jengkau aja. Tinggi not itu. She's gone. Ku tu ngiga tali gintik guys. Ujung enda temu ku guys. Tali gintik tu pedih agi ga asai ku ba din seberai din ujung. Nadai tu. Mayau guys. Dia nemu nama tuyul mayau tadi tau. Iya meda nya. Nya peda iya. Nya. Nya nemu nya ikan umpan tu ayo. Memancing ikan, umpan ikan. Gentun guys, gentun. No tating lah. Ni gendut. Petang tu guys. Cegah. Kejap, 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 kejap. Ya. Boleh lah guys. Wow. Oh, berjaya ya guys. Udah tekan? Udah record ya? Dah. Ya pergi dek, engkau dek. Okey, adakah? Nai nama nanti ada kai. Oh, lama tu muai tu. Guys. Itu dia, itu dia. Guys. Hmm, lapan guys, lapan guys. Cak ya. Berat, berat. Okey, tak apa. First. First. Nampaknya dia punya lagi besar dari punya saya guys. Tengok guys. Okey lah. Nice, nice. Good job. Good job. Aduh. Patah. Pita nak percaya, pita api ku berbaloi. Ngena lighting. Nak percaya. Kena ikan bertenggau nya din. Dia sudut. Sing biang mulut makan. Boleh jadi guys. Lighting bawah rintik kena air jadi umpan. Nice good job. Thank God. Bersyukurlah, bersyukur. Okay, kita ada 13 jam lagi. Tu sampai pagi, tu sampai pagi. Oh, orang mai pampe atas ai. Okay, ujap sambung nanti. Oh, bala tu. Bala. Bala entu entu. Ya, guys. Ada kayak orang itu. Kau kawal sikit suara itu. Ana lama Mika ya. Danau ah. Second. Mimit je guys, tapi balat ngelaban. Boleh. Buat tidak ngawak, tidak ngawak. What we, what we got here? Yeah. Four. Dua ekor, tiga ekor. Nice, nice, good job. Ah, betul lalu nak kira ni. Ndak pedak okay. Nak lama ngedeknya lagi. Lagi bentar. Wih, wih. Ini Nice, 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 nice. Terima kasih Tuhan. Nama itu lebih Kau kau Okay, sambung nanti. Ni dah. Dapat lagi ke lima empat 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 godai. Puh, lutek ramai tu. Bau tu. Tu jenis bau. Yang tadi ke ke kuliah dia dulu internet. Ngena ngena Arizona. Secret Victoria. Tai dia Secret Victoria. Victoria Secret. Victoria Secret. Yang eh berat guys, sudah ada gue beli ya guys. Nah. Yang aku kadang-kadang aku main ada besar ya, tapi yang mir ada tai. Gue beli. Okay, nice. Engkau jumpa, engkau je berdakwah, terbalas. Ni kuai, ni kuai. Lain macam tarik lah. Rusak kini nak. Bulan dua. Bulan dua. Tak salah tarik. Nadai. Saya tahan. Aku udah confident tak segi kuliah. Sesilap nyintak ba pegau ya tak lagi. Shh, tak. Orang tidur. Pemot. Got it guys. Miet atau miet? Seluai dah tu. Ni. Ko dah mana? Terima kasih guys. Boy. Boy. Awak besar. Betul. Nanti lain-lain. Ngenang ke anak ti majak besar. Iya. Sekolah dulu. Okay. Kau lompai kau bedak ni nak pedak gintai kau. Yang mana Jenis invisible pun tu. kau di tengah-tengah. Nyin datai ba api seberai dia kau nanti kau kan kau. Kau jauh-jauh. Terengkai ba kuali orang dia. Kayak apa pegau. Okay lah sambung nanti. Eh, salah. Udah kan? Udah. Eh, muka ya serius, my guy. Eh. menua guys. Baru bawa ginti, bawa ginti ke beliak guys. Sega. Nah, ada pergi gintai ya guys. Kebeliak guys. Awak sida dian bisi enda simbing mulut ka makai. Bisi kena betenggau. Udah tu ka ka kait ku gerepo enggau sudok kitu. Nyamai. Ika meda ko ngayat tu barkong resep. Main golf guys. Aduh, rasa. Tepu. Amat jauhan tu. Pada perutku. Okey. Pada perutku. Oh, lihat deh. Kati. Luak nak buka ni. Luak nak buka ni tadi. Okey. Nanti kecil. Palat entun orang nya. ah. Biasa dia narik pusat kan. Lama ngenan ah. Enda ngejut ah. Madi nya datai sih. Adakah ini ikan lagi? Buai lah. Bye. Buai. Mit mat buai nak. Jangan membazir. Berapa ada boy? Dua. Pergilah bisa deh. Tanya tiap tiap keyboard dia kembali. Kalau ada di top. Ada duit ke iko. Aduh, ini gua. Lain kali. Nah itu dia guys. Kita kembali lagi. Sekarang jam menunjukkan pukul 1 pagi. Cuaca sejuk. Nah, loksengnya berbunyi, loksengnya berbunyi. Hei, aku punya tangan kena kena sengat itu belukang oh. Sangat tengut-tengut rasanya. Target. Tuh. Boleh. So hari ini kami dapat. Agak lumayan lah. Okay. Nya lumayan besai. Kasih angkat saja. Guys, itulah contohnya gintai seven line. Seven line. Satu lagi berbunyi, saya punya sana berbunyi. Tapi tak ada apa itu? Nadai nama, nadai penguin. Aku punya pancing tak ada penguin sudah oh. Kamu orang tengok lah. Oh kecil ni. See? Tarik pun tidak kuat. Lekak kena gintik dia. Lekak kena. Okay, arah ini besar guys. Sekarang jam sudah menunjukkan jam 1. Bukannya nama oh. Satu lagi berbunyi di arah sana. Tapi itu kecil, kecil. Bersih juga kamarnya. Bersih gambar ndaknya kamar. Satu sana berbunyi, ya, sekarang berbunyi pula dia. Biar kasih biar dulu lah. Itu anak-anak dia yang tengah merayau di pagi hari. Masih lagi bertahan di situ sampai pukul berapa kayak ini? Ini adalah memancing. Ha ha ha. Nanti ponnya lagi datai ba ba nu pemigai nya baru ku ngangkat ya lagi. Ujungnya datai ba pemigai baru ngangkat ya. Mau pedih jadi ku leban nya tarik eh. Miat miat miat. Ada tak aku mau tengok kah? Tidak kan? Gelap apa itu. Oke okay guys, kami lagi masih bertahan. Sekarang jam pukul Pukul apa kita? Walaupun ada bunyi tapi buat tak kisah saja lah. 147 aku dua. Sekarang jam mau jam pukul 2. Masih lagi stay sini. Wah. Nadai nadai ikan bukai ulih tu tau. Bisi bedung. Angkat ke dia lah meda. Nama utai nya. Jam sekarang mau jam 2 pagi. Ceh. Dua. Tiga. Oke, kita tengok berapa ekor yang boleh kasih naik. Aku ada ada. Boleh baca aku ya. Dalam air dia. Dua ekor guys. Mata pancing ada 1 2 3 4 4 5. Satu berbunyi lagi di arah sana. Tapi biarlah. Tiada. Cukup banyak. Baik ah. Buai lah. Kecil betul itu. Membazir saja. Semadek dia kau tak channel. Sikot nama ya Upin. Sikot Upin. Bacot. Kundiam terus ikut. Nah, bunyi ada. Kepak angkat bedau. Oh, udah tau. Bedau, bedau. Oh, udah tau. Okey, aku angkat dulu guys. Pukul 3, pukul 4 pagi, geng. Pukul 4 pagi. It's still same the blue ones. Nadai ikan bukai ka. Bersyukur je lah. Syukur dia puas lari. Itu jam pukul 4 pagi. Start tadi pukul pukul 6 lebih 6 setengah. Dia sampai 6 pagi. 12 jam. 12 jam ngintai. Tolong dah dengan tadi. Dah penuh. Ini dapat eh, ada penuh. Okey, balingan yang sekali lagi. Kita tengok cara-cara orang baling. Nah, yang panjang lah. Pama banyak tu. Tu ngayat aku bahaya lah batak. Ih, ini tak. Pateng dah. Open nanti berendam open. Okay guys, so inilah yang kita dapat hari ini malam ini selama 12 jam pancingan 12 jam penuh video. Jaga malu. Ih, udah deh guys. Ikan. Ikan guys. Ya, namanya kuda deh. Ikan, ikan. Kumbai deh. Nya daging lembu. Baiklah. Rusak kayak gitu rusak. Besar oh, besar-besar lah kita. Full oh, full dulu dia. Oke, itu saja untuk hari ini. Untuk kita punya relax relax punya konten. Baru. Imbur dulu nih. Yeah, thank you.